Nyoe lôn yakin, jeuet keu beujalan. Meunyoe ureuëng laén lôn rasa ilôn, walaupun nyang peugah, ureuëng laén mantong dalam gubernur Aceh, ureuëng nyang profesor-profesor laén dan ureuëng gantoe Mualem, ilôn hana deungoe nyan. Hana yakin, ya? Hana yakin lôn. Ilôn bak tergantung Mualem. Buka prele Bang Amir. Ka, Bang Alwi. Bang Alwi. Ya. Jadi, Bang Saudin, prele Bang Alwi. Giliran Bang Alwi dia. Lôn biuk, lôn biuk mantong. Ha. Malam ka, Bang Alwi, lanjut. Lôn meunyoe meunurot lôn nyang lagée Bang Amir peugah bunoe. Meuseu Mualem terpilih sebagai gubernur inoe di Aceh, kan? Teuntée saja di awak Jakarta nyoe goyang. Pakon? Karena Mualem nyoe sidroe panglima prang dan dituri dan ditusoe. Ha, walaupun dipeugah lé gob bunoe meudeh. Nyang namun meunyoe geumusu Mualem dalam bidang peukara MoU nyoe, Indonesia nyoe teutap goyang. Ya. Pakon? Karena igoe nyan sidroe panglima. Nyoe contoh kupeugah. Bék tapeugah jih. Betul, betul, ha? Betul. Na sidroe ureuëng watée Mualem geujak u Jakarta keudeh, sidroe ureuëng gampông Seuneudon geuikot igoe nyan prajabatan di Jakarta. Di saat geutamong Mualem bak nyan, bak geudong nyan, jibeudôh mandum teuntra ubena mandum-mandum nyang na kunjungan keunan jibeudôh mandum watée trok Mualem. Dihargai Mualem. Watée geuduek Mualem, barô jiduek awak nyan. Nyan geupeugah lé ureuëng ikot prajabatan u Jakarta. Teuma Mualem uroe nyoe meunyoe geumusu peukara MoU, peukara beundera uroe nyoe, sunggoh awak nyan goyang. Teuma nyang jak musu awak-awak laén nyang paé-paé laén. Patéh, Bang Amir? Hana, hai patéh. Hai patéh. Hana patéh. Ya, hana patéh. Maka untuk kali nyoe, ha, kali nyoe tanyoe tadukung Mualem kiban cara Mualem beujeuet keu nomor satu di Aceh. Dan Mualem pih han jeuet geuiem kali nyoe. Karena pakon? Itanyoe ka sép tateurimong Bang Amir hinaan, cacian daripada masyarakat. Ka hék teuh. Nyan. Uroe nyoe neukalon keudroe Bang Amir, bak media kiban neukheun keu PA. Salah gob keu PA keunong. Hai teubiet ék keu PA jih keunong. Hah? Tapi uroe nyoe tanyoe teutap tameudong keu Mualem beujeuet keu gubernur di Aceh nyak geutuntut ubena perjanjian-perjanjian nyang na di Helsinki nyang ka likot nyoe. Siap, nyan siap, Bang Alwi. Nyoe beutôi. Karena watée geupeugah di Mualem, Mualem han jeuet geupeugah sapeue dalam mantong geumuprang politik igoe nyang Jakarta. Watée janji saat baroe jih Mualem di Helsinki, nyan igoe nyan han jeuet peugah sapeue. Bila gohlom tapiléh beupeunoh dalam parlemen nyang geutanyoe duek uroe nyoe, nyan Mualem han jeuet tapeugah-peugah sapeue. Maka jih uroe nyoe di ureuëng awam nyoe teunak Mualem sabe-sabe. Tapi Mualem han jeuet geuseuôt nyan ata nyan. Maka jih lôn na teuingat sigoe keu baroe jih watée duek keunan bak rumoh Mualem nyang geupeugah. Nyan igoe nyan bila singoh beundera bintang buleuen ka ék, ilôn sabe-sabe teuingat lôn. Insya Allah, gaji keumutan geugaji bah. Nah, maka jih uroe nyoe Mualem meunyoe ka geuduek gubernur Aceh, lôn yakin, maliku yakin, gobnyan nyan beundera bintang buleuen akan siap geupeuék. Insya Allah. Maka jih uroe nyoe han jeuet geupeugah sapeue ilée bak masyarakat, walaupun masyarakat ipeugah Mualem. Nyoe tingkat baroesa mantong geukheun referendum, ineuk droe bukan? Maka jih gohlom watée geukheun igoe nyan, maka jih han jeuet takheun-kheun, han jeuet geukheun-kheun igoe nyan. Ya, di ureuëng awam nyoe pasti kheun, "Mualem sidroe Mualem." Maka geukheun sidroe, han jeuet kheun Mualem, teutap han jeuet kheun igoe nyan. Maka jih uroe nyoe meunyoe keuneuk peugah habéh bak bansa Aceh atau bak bansa tanyoe, hana jalan nyan, han jeuet. Sabab Mualem na jeuet nyang jeuet geupeugah, na nyang jeuet han jeuet geupeugah. Maka jih uroe nyoe teutap istirahat. Hanya meuteuk Bang Amir, ha? Jinoe masyarakat nyang takalon nyang ka umum jih jipeuluwat PA, nyan ureuëng-ureuëng nyang hana taturi dum. Jipeuluwat PA, jipeubrok PA, tapi geubri Allah ka hana talop PA. Nyoe, Mir. Ata saba, harus saba nyoe. Walau beutôi na harus saba. Meunang teutap ya, Partai Aceh teutap meunang. Nah, saboh teuk Bang Mir. Peukara beundera nyang geupeugah lé Mualem masa kampanye jameun, inoe di Geudong Pasé nyang geupeugah, apabila MoU nyoe diteken lé awaknyan, dengan apabila je, apabila. Ha. Sunggoh geutanyoe meunyoe tabagi ata nyan sijuta saboh KK. Nah, jadi deungoe haba beutroe-troe, bék peugah mantong Mualem peugah, nyoe tanyoe jok tabagi péng sijuta saboh KK. Apabila, deungoe apabila bunoe. Tapi ureuëng jinoe ka salah deungoe. Untuk dipeubrok Mualem bermacam cara dipeubrok Mualem, tapi hai migas hana jalan, migas. Hai lôn ilako Mualem di gudang jameun keu saboh nyan ya, beungeubara. Saboh nyan kujak. Likot-likot kudang sabe-sabe likot. Watèe geupeugah di Mualem, bila migah jalan. Man ureueng Aceh nyang geudeungoe saboh KK sijuta bila Partai Aceh duek, bak ujong jih bila jalan migah. Sama meunyoe hana jalan migah, keuban keuneuk cok péng keuneuk bagi keu rakyat. Maka jih ureueng awam nyoe hana jitu'oh deungoe. Maka jih sabe-sabe kacau. Ya, betul. Ya, maka jih peugah uroe nyoe kon nyang keu nyoe seubab geutanyoe. Sabe-sabe lagèe. Hanya lahé aneuk miet-aneuk miet jinoe, rayeuk aneuk miet-aneuk miet jinoe, meujipeueboh tu. Tapi le kai doh, hai, tapi le kai doh, aneuk muda jinoe le kai doh. Nyang keu aneuk miet jinoe nyang Oke, oke, oke. Hai. Karena kan hana muphom. Ya. Maka payah tapeumuphom. Oke, Bang Alwi, Bang Arkan. Tajok keuseumpatan Bang Arkan dia. Bang Arkan, nampak bunoe dia dekat. Lanjut, kiban na masukan inan. Bang Arkan. Peukara Mualem nyang tantang di awaknyan, nyan hana pernah kira. Nyan cit ka tantangan tanyoe, ha. Tanyoe nyang lawan awaknyan. Nyan kon kira aju até geuroh kapai. Model Kemal. Model Kemal kai promosi droe meuhadang Mualem. Nyan ngon kèe berhadapan di Aceh Rayeuk. Nyoe geudôk tadi peugah-peugah. Ha, nyan laju jih dari jinoe promosi teunak aju jih sinoe. Meunyoe jih kai teunak pemimpin tanyoe. Hana bi peuluang jih di Aceh. Nyang keupeue haram jadah nyan dum sideh luwa nanggroe. Dari teunak-teunak pemimpin tanyoe. Meusineuk jamok dan maté ipoh. Peue peugah haba bibir raya awaknyan. Pedih droe teuka tak Kemal nyan bak nyan bak TikTok, boh ya amat. Jeuet ngon han jeuet kali nyoe, nyoe teutap peujuang Mualem gubernur. Pakon peujuang Mualem gubernur? Prabowo ka jeuet keu presiden, cita-cita geutanyoe realisasi MoU beuseuleusai, ubena hak-hak kombatan GAM beudibri. Nyan teujuang geutanyoe peuék Mualem geutanyoe. Ya, jadi ya, peureuté asèe-asèe luwa nanggroe nyang peureuté sampai bak TikTok nyan hana peudeungoe nyan. Halo, halo. Peue halo ureueng tapeugah haba lé? Oh, ya, God. Peugah yue 5 minit sapo yue. Ah, kau nyang peureulèe peugah nyoe dia sampaikan. Geutanyoe nyoe asam kalau lam room nyoe awak droe bandum. Tapi awak droe. Na awaknyan undang keunoe sigoe peugah haba bak room kan, peugah hai baik. Pak, dai peugah empat watèe dacik awak pajoh BLT mandum, majih na pajoh BLT. Bak typing na pu bah inan ni deh. Hai. Hana kira. Hai, typing. Typing bèk neupakoe ka, peureulèe, peureulèe. Bah meunan, nyang pertama ureueng typing, peureulèe Bang Arkan, typing bèk tapeureumeun, nyang pertama. Nyang kedua, bèk taseubut nan gob sinoe, bèk taseubut nan ureueng laén sinoe. Geutanyoe sinoe tapeugah keudroe teuh Bang Arkan. Meunoe, meunoe bacut, meunoe bacut Guadi leungoe balôn lé. Geutanyoe uroe nyoe hana peugah keu gob. Geutanyoe tatangkeh peue nyang gob peugah pemimpin tanyoe. Tanyoe hana peugah keu gob mo. Peue nyang ka ikheun pemimpin tanyoe, tatangkeh. Ya, hana peugah keu gob. Beutôi, watèe tatangkeh. Ya, hana peugah. Meunoe, meunoe Bang Arkan. Meunoe Bang Arkan. Jadi, roh hana peureulèe teumakot, hana peureulèe goyang, keu nyan, ya, keu si Akmal, ya. Hana itik gib jih, pupo lôn dia penting that jih. Jadi, nyang peureulèe peugah meunoe. Oh. Tanyoe uroe nyoe, lé meunurot lôn, ka. Geutanyoe hana kheun gob. Tapi, kheun pemimpin geutanyoe, geutanyoe tangkeh mantong. Taluruskan peue nyang gob kheun geutanyoe. Geutanyoe hana kheun gob. Nyan nyang penting. Kon nyan keuh beutôi, beutôi Bang Arkan. Tapi kan, watèe tatangkeh atra ureueng kheun, geutanyoe pun bèk taseubut nan ureueng. Sabab meunoe, walaupun hana taseubut nan ureueng nyan, netizen juga ka muphom keudroe geuh. Ya, sabab pakon? Artinya, enteuk meunyoe ka roh meuseubut nan ureueng, kadang-kadang peue lé bak silap, bak meusireuet lidah teuh tapeugah haba, nyoe jeuet keu karu bak media sosial. Sementara geutanyoe takeudepankan akhlak geutanyoe, moral geutanyoe, adab geutanyoe, saba geutanyoe. Ha, kan? Peukara meuseu tanyoe tatangkeh peue nyang gob peugot, nyan ada. Nyan ka keuwajiban geutanyoe untuk tatangkeh dan geutanyoe tapeutheun droe teuh, tapeutheun pimpinan droe teuh. Cuman dalam hal nyan, geutanyoe tajaga cit batasan-batasan droe teuh. Ya, meunan, ya, nyang meunoe, meunoe badi yo. Nyoe mungkin ureueng geutanyoe target panai seulama nyoe, kan? Ban takalon. Tajaga pemimpin tanyoe, ka. Memang na saba, kawan na saba. Tetapi, meunyoe hal ka lewat batas, kewajiban tanyoe untuk bela. Nyan kewajiban tanyoe dalam bentuk apapun, baik dengan fisik, korban perasaan, barang apa jeuet. Ha, jadi hana peureulèe geutanyoe jak deungoe watèe ka hôi watèe jih jak bri naseuhat geutanyoe. Nyan hana peureulèe deungoe. Watèe miet lagèe mana peugah haba miet deuha. Ha, jadi meunan meunurot lôn Gu Adi. Jadi, ini hana peureulèe goyang karena uroe nyoe kalon bak TikTok nyoe nyang na lawan tok, nyang deuh sidroe nyoe si Bran. Amran Basé. Nyan nyang na lawan keu kepemimpinan nyoe. Tapi dia diam mandum. Oh, watèe lam rapat, nyoe le that organisasi. Muda seudang, hana teupeue-teupeue organisasi dum lam rapat. Tetapi, watèe na hal-hal biet-biet nan, oh, kalon untuk menjaga pimpinan bak media sosial nyoe, hana kalon. Jadi kebohongan, setiap kebohongan, diulang-ulang kebohongan itu menjadi benar. Jadi peue nyang awak peugah meunyoe hana tabantah secara keukreuh lagèe awak nyan peugah, jadi beutôi aju peue nyang awak nyan peugah. Ya. Jadi harus lagèe nyan cit. Ya, meunyoe geutanyoe dihormati gob sigoe, geutanyoe dihormati sigoe-goe, itu 10 goe dihormati. Tapi ketika awak nyan kajak peh peugah lé bansa Aceh, bansa nyoe, bansa jih, perjuangan apa ya? Baroesa si Syeki, si Syeki jih ka gadôh power lam masalah peubrôk Mualem. Hai lawan lé jih, ka ramé awak bantah jih. Uroe nyoe ka timoh that keumalom. Jadi ban le jih beurasa jih droe le péng hebat bak TikTok na tik-tik tinggai keu gob. Geutanyoe meuhan di lawan jih. Wajah ada turi, pane mafia nyang. Mana wajah ada turi, meunyoe jih hebat, peuleumah wajah. Peugah droe. Ya, Teungku Arka, Teungku Arka. Payah talawan Teungku Arka. Hanjeuet tapeubiyeu jih peugah haba meunan. Ha. Kon ka hayeue that jih bak TikTok nyan jih. Jih karena bukon sultan TikTok sagai. Peue nyang peuhayeue-hayeue droe. Buka, hai. Halo, halo, Bang Alwi. Nyoe ka kon lé tabahas masalah droe teuh, ka tabahas peukara laén. Oke, Bang Jala, ban ék droeneuh. Lanjut, Bang Jala. Ya, Bang. Assalamualaikum, Bang. Ilôn, Badi nyoe teungoh lôn ék hana muphom segmen lom, jadi lôn deungoe lé peue peukara nyang tu. Peue peukara, oh, segmen jih peukara Muzakir Manaf tu, tapi Mualem kali ukeue nyoe. Eh, Mualem. Nyan judul. Meunyoe lôn peugah uroe nyoe, Badi,